Wa may yuti'illaha war rasula, sesiapa yang taat kepada Allah dalam arti kata melaksanakan perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangan Allah, dan barang siapa yang taat kepada Rasul dalam arti kata, dalam makna dia melakukan ajaran-ajaran hadis-hadis Nabi yang Nabi bawa dan dia tinggal apa yang Nabi larang, faulaika. Tengok perkataan faulaika tu. Faulaika dia panggil ismul isyarah. Ismul isyarah. Allah mengisyaratkan faulaika, maka mereka itu. Siapakah mereka itu? Mereka itu yang dimaksudkan dalam perkataan faulaika di sini ialah orang-orang yang taat akan Allah dan taat akan Rasul. Faulaika, maka mereka itu akan bersama dengan siapa? Ma'allazina an'amallahu alaihim, akan bersama-sama dengan orang-orang yang Allah Ta'ala anugerahkan nikmat ke atas mereka. Turun ayat ni terus. Siapa-siapa saja yang taat akan Allah dan taat akan Rasul, maka mereka itu akan dapat bersama-sama dengan siapa? Dengan orang-orang yang Allah Ta'ala berikan nikmat ke atas mereka. Siapakah golongan yang Allah Ta'ala berikan nikmat ke atas mereka dalam ayat ini? Jawapannya ada 4 golongan. Apa golongan? 4 golongan. Yang pertama, minan nabiyyin, akan dapat bersama-sama dengan para nabi. An-nabiyyin jamak, bukan ma'an nabiyyain, bersama 2 orang nabi tak, nabiyyain. Ma'an nabi, bersama seorang nabi saja tak. Di sini apa? Ma'an, bunyi apa? Ma'an nabiyyin jamak, penambahan ya di sini nabiyyin menunjukkan akan dapat bersama dengan para nabi yang ramai-ramai. Masya Allah. Jadi nak duduk bersama nabi-nabi di akhirat esok dalam syurga, kena jadi orang yang taat akan Allah dan taat akan Rasul. Dan akan dapat bersama dengan as-siddiqin. Akan dapat bersama dengan orang yang as-siddiqin, mendapat title orang-orang as-siddiq, seperti mana sahabat Nabi yang bernama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu sampai dapat gelaran as-Siddiq sebab peristiwa al-Isra wal Mi'raj. Bila orang tu tak apa nak percaya, orang ni pun tak percaya, orang ni pun tak percaya, berita tu sampai kepada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar terus mempercayai peristiwa tersebut. Dia tak tanya banyak lah. Dia tak tanya pi macam mana, naik apa, sampai di mana, apa yang Nabi lihat, apa yang berlaku kat Nabi. Tak tanya dah. Terus mempercayai peristiwa tersebut. Sebab apa? Sebab berita itu sampai daripada Nabi Muhammad SAW membenarkan Nabi. Maka orang-orang yang taat akan Allah dan taat akan Rasul akan dapat bersama-sama dengan an-nabiyyin. Yang kedua apa dia? Yang kedua, was-siddiqin, bersama-sama dengan orang-orang yang bersifat dengan sifat-sifat benar daripada kalangan sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Boleh duduk dengan siapa golongan ketiga? Tengok ayat tu. Syuhada, akan dapat bersama-sama di akhirat nanti dengan para syuhada. Dia tak sebut wasyahid. Syahid seorang, singular, mufrad. Tak. Akan dapat duduk dengan siapa? Syuhada, dengan ramai orang-orang yang mati syahid.
Siapakah di kalangan para sahabat Nabi yang digelar sebagai Sayyidus Syuhada, penghulu ataupun ketua para syuhada? Sayyiduna Hamzah radhiyallahu anhu yang gugur di medan juang, di medan peperangan Uhud. Jadi kalau kita pergi Madinah, syarikat yang bawa kita pergi umrah akan bawa kita pergi ke Uhud untuk menziarahi para syuhada di makam para syuhada, di kubur para syuhada, yang mana di sana terdapat jasad Sayyiduna Hamzah, pak menakan Nabi SAW yang mati syahid. Jadi kita berdoa supaya kita mati syahid. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada, dan engkau matikanlah kami dengan kematian para syuhada. Tadi kalau pakcik-pakcik nak duduk dengan para syuhada yang mati syahid, yang tempat mereka dalam syurga, kita kena buat apa? Wa man yuti'illaha war rasul. Kita kena taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Was-salihin, dan akan dapat bersama-sama dengan orang-orang yang soleh. Bukan soleh seorang. Bukan salihan, dua orang. Salihin, ramai orang-orang soleh. Orang-orang soleh di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, ada berapa ribu orang sahabat-sahabat Nabi yang telah pun wafat. Orang-orang soleh di zaman para tabi'in, sampailah pada zaman tok nenek moyang kita, orang-orang soleh yang baru mati baru-baru ini. Antaranya almarhum Tok Guru Haji Soleh. Soleh kata soleh. Nama pun soleh dan mati sebagai seorang soleh. Alhamdulillah. Tok Guru kita. Antara orang-orang soleh yang telah meninggal dunia, almarhum Tok Guru ni Haji, siapa kata dia tak soleh? Angkat tangan. Semua kata dia soleh. Ratusan ribu mengiringi jenazah beliau semasa dikebumikan. Almarhum Al-Fadhil Ustaz Fadhil Nur, soleh kata soleh. Masya Allah. Almarhum Tok Guru Profesor Dr. Aziz Hanafi, soleh kata soleh. Masya Allah. Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Nu'man bin Sabit, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad Ibn Hanbal, Al-Imam Al-Bukhari, Imam Muslim rahimahullah ta'ala anhu, orang-orang soleh. Tengok tu, kita akan dapat bersama dengan siapa dia? As-salihin, orang-orang soleh. Kalau kita buat apa? Buat apa perkara? Dua perkara. Wa man yuti'illaha war rasulah. Sesiapa yang taat akan Allah dan taat akan Rasul, dalam arti kata ketaatan yang sebenar-benarnya. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim, maka mereka akan dapat bersama-sama dengan orang-orang yang Allah anugerahkan nikmat ke atas mereka. Siapakah mereka yang Allah Ta'ala anugerahkan nikmat ke atas mereka? Yang pertama, minan nabiyyin, akan dapat bersama dengan para nabi. Was-siddiqin, akan dapat bersama dengan orang-orang yang siddiq. Wasyuhada, akan dapat bersama-sama dengan orang mati syahid. Was-salihin, akan dapat bersama-sama dengan orang-orang yang soleh. Allah kata apa? Wa hasuna ulaika rafiqa. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu adalah, siapa dia mereka itu? Nabi-nabi, as-siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Mereka itu semua ialah teman-teman yang baik-baik di akhirat nanti. Masya Allah.